So, okay, guys, I found a way of doing this video. I decided to do this video because people were, like, asking me about it. Not everybody want do Facebook, and not everybody na dey Facebook. So I decided to just look for a way to do it. So I'm going to mute the volume. You're not going to hear what they're saying because they fire something there. So I no go put the volume because YouTube no dey allow those kind of things. So I go just put the video, make una see wetin happen. Just look am with your eyes, but you no go fit get volume, you no go fit hear wetin dey happen. But this thing wey I wan show una so, e happen for Abuja Kaduna Expressway. Na so they talk. On the 21st of November, na e happen. And the people wey video this thing, be like say all of them dey come from somewhere together, because along the line, dem talk say one of the motor wey dem meet say e open door like that, wey dey abandoned for the roadside, say na their person na get the motor. So they even dey complain say e be like say they don carry their friend go. So na wetin dey happen for express na be this. So make I show una very short video. Na because people dey ask for the video, say they no fit go Facebook, or some people no even dey Facebook. I just come understand say no be everybody na even dey Facebook. So I decide to bring the video, make una see the video. No be say, like I talk before, no be say I dey do this video make people for dey fear or make dem for think say na so e be. No, but I just dey bring the video, make una see live from the horse's mouth how e be for highway. Make una see am and make una know how una go take protect una self, especially now wey be say na Christmas season, wey be say many people dey travel. So na make me bring out this video, make I show una as e be. 2001. Thank you, God, for saving us. Nigga, my chisel. Thank you, God. La ilaha illallah. Oh God, let's ask some people. So someone right inside his car. Oh God. It's happening live on our way back. Under. Individual. Individual. Yeah, individual. God. What did I tell you? See individual car. Hey, it's Gaboshimu. Carry our friend. Hey, they don carry our friend. Hey, see our friend. Hey, Jesus. I tell you, say this car. Hey. You say no, so far, motor wa. Hey, Jesus, they carry our friend. Oh God. Oh God of creation. Oh, Jesus. Hey, I just leave here before. Then, if any people, Oh God. Okay, guys, I was able to put the volume. I left the volume. I want to see what happened before they bring it down, if at all. Let's see. I hope they don't bring it down. So this is going to be like an experiment. So let's see what happened. I hope say no go affect my channel because I wan give una story o.